Wai, kremes bagini, orang pe kerja. Kita Acel Momongko. Kita Acel Kapada. Jadi hari ini memang torang dua abis hambak. Ngambil majis. Begitu aja. Jangan pancing emosi, ini udah mau tertawa ini. Jadi hari ini torang dua kehabisan ide. Ini so jam 12.30. 12.30. Pokoknya torang nyanda ada aktivitas sama sekali siang di malam. So jadi beban orang tua, nyanda ada doi, kere, anjing. Apa, Jess? Bisa ini. Bisa. Bisa, iya, betul. Ngaku aja, no. Cuma di YouTube ada orang komen, coba kita reaction tu YouTuber yang belum terkenal, kata dia, cuma ada bakat dang. Cuma kita so lia depe konten, memang kalau menurut kita pribadi, itu depe konten itu gaga, dia jago bagitar. Cuma minta maaf, torang belum dapat react pa dia. Kalau masalah mo react to, torang hubungi torang pe abang. Boleh ngoni cek depe nama. Jen Legend Tambaga, dia kok tu biasa ja ba-react-react begitu to. Dia hobi skali ba-react musik, ba-react ini, ba-react ini. Pokoknya dia suka skali ba-react-react begitu. Jadi torang so hubungi dia, nanti ngoni boleh cek deng tiri dia yang react. Jadi tong dua nyanda mo bikin konten react itu, cuma torang mo bikin konten react lain kwa. Karena amper siang kwa Rey pe itu badiri to, badiri dang. Nah, maksud, nah, torang pe diri ini suka berdiri kokoh dang di malam hari. Jadi torang akan react TikTok Manado khusus untuk malam ini. Jadi kalau ngoni bauni, ya langsung siapkan apa kek. Maksudnya apa dang, bukan tisu, Rey. Maksudnya siapkan mental. Siapkan mental dang, siapkan kuota. Deng ngoni boleh pi WC. Maksudnya kan bauni baru sa kincing to. Ini torang mo react TikTok Manado, pasti ngoni semua so tau dang. Kalau TikTok Manado bagimana dang, iyo to? Apalagi cewek-cewek Manado yang, torang so terlalu banyak bercerita karena so terlalu lama. Terlalu lama sih, torang langsung react. Jadi for ngoni yang ada bauni di rumah, langsung sediakan apa yang harus ngoni sedia karena ini torang so mulai di konten. Jangan lupa download. Ya. Torang langsung masuk video pertama. Mana chat? Tadi dia jangan zoom situ deh. Kayak saya ingat. Panjang. Kita terus cepat, cepat. Oke, next yuk. Coba dengar ni dia, ta sayang pa ngana, ta cinta pa ngana, ini lagu for ngana. Tuh. Ada pe kurang, apa ada pe kurang? Ada pe kurang ya, ada pe anu. Udah apa dang, apa dang? Apa dang? Enggak sih, kita nggak mau. Ya, ada pe kurang apa? Yang ada. So gaga dia. Apa depe kurang dia tanya masih itu. Oke, torang lanjut. Ah, itu deh. Si lain ngana. Nah, itu cewek itu mantap. Mantap cewek, ngana harus kembangkan nga pe seni TikTok deng durasi agak lebih panjang deng kalau boleh pantas lebih, emang. Ulang. Torang langsung. Aduh, aduh. Cuma, coba dia, Oces. Coba lihat. Mau apa, apa, apa gitu? Kalau menurut kita cewek, itu baru bilang, ada. Belum kok, kita mau main aman, kita mau main aman. Mantap. Tang next yo. Halus tuh. Banyak gitu maksudnya. Duh, duh. Kalau dari kita, kalem sih, nda sama lain dang. Kalem. Oh, begitulah. Kalem dang, maksudnya nda terlalu apa dang, cuma kalau dari muka sih cantik sih, cantik dang. Kita pulang kerja sudah lelah, kong nyanda nasi, asal dia begini, coy. Next. Wih. Talucur, talucur. Ah, talucur, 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 talucur. Tanae, Kio, di. Ulang. Tanae bukan talucur. Oh, iya. Nyanda talucur. Oh, jadi selucur. Tanae, jadi dia tarik. Oh, yo, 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 yo. Aduh, apa sih dalam situ, Ri? Coba ulang. Ulang. Ulang, Pak. Satu kali jo. Batal pikiran. Sorry, sorry. Nggak terkira ini muka. Kita di video itu masa. Satu kali dengar toh, jujur jo. Ah, kalau ini cewek ini ta pernah lia sih, macam masuk VIP begitu. Terikut sih dia. Ya, slow dang, maksudnya nyanda apa-apa sekali. Nggak tahu sih, depe video. Masa ya? Tabanta kong ngasih. Lanjut. Kalau kita slow dang, slow hand. Kalau ngana, depe nya power bagaimana? Contoh, contoh, contoh. Pe bagoyang yang nggak terlalu menarik. Berarti ngana suka tuh yang memang apa? Kan nggak begitu dang, maksudnya kan orang bikin video bikin menarik. Wow. Supaya yang apa, ya begitulah. Tutup mata jo, nggak tahu mau lia ulang ini. Tutup mata, ngeri. Nggak boleh deh, nyanda. Masih suka mobil yang tidak ada. Nah, iya sih, kalau dalam segi goyang kita agak setuju pokoknya, cuma kalau dari muka ri cantik mah. Gaga, no? Oke, terus lanjut, lanjut. Nah, pokoknya tuh tadi pesum kalau menurut kita. Kita belum nanti sebatas sudah, menurut kita pesum. Telat ini. Saya cepat jo, dengan beberapa video. Ini rupa. Ih, main di bola ini. Oh, iya. Kamera itu. Apa sih depe alasan ngoni bikin video begitu? Kita yang jawab ya. Kenapa mau jawab? Jawab. Kita suka kwa cowok-cowok kalau mo bauni pa kita, dorang pe imajinasi berjalan. Oh. Salah satunya kita. Kan tetap semua cowok pe imajinasi berjalan lah. Ngana pe bauni itu kan pasti ngana pikir. Lanjut jo, main sholat ini guys. Ini memang rupa cuma baik. Ah, bisa. Tergantung kan. Banding-bandingkan. Kita maju-maju sama yang tidak maju. Puas dang bauni. Kan tujuan laki-laki bauni TikTok karena apa? Bauni dang, bauni toh. Maksudnya kan supaya cuci mata. Kalau dia seksi, orang ndak puas bauni. Gaga, body ada, muka ada, jago. Jago banget ya. Dorang pe muka rupa girl band Korea dari mata sampai. Kalau kita seksi, gaga, wow. Iya. Depe nama Helen Kalempo. Oh, jadi abis ini, abis konten, torang akan bauni full. Nah, nah, nah. Jangan maksudku. Mar, ngana pe damage ngana musti tambah, nah. Kalau boleh. Next. Tambah lima. Misi Walone. Oh, Michael ini. Belum tahu komen apa. Ngana jo. Oh. Kita sana mau komen boleh. Kita yang komen. Komen jo, komen kwa. Oke, ini cewek pe video depe durasi panjang, mantap kakak kwa. Kakak pe video depe durasi panjang, mantap. Kita mau bilang cuma satu. Ulang. Gak kadang lagu. Misi Walone. Aku yang jatuh hati mendengar ini, betul lagu dah. Karada itu memang karada. Karada nomor ini. Memang karada. Ngoni nikmati jo apa yang torang da lia tadi, ngoni le boleh nikmati sama torang da nikmati. Kalu torang ada salah kata, minta maaf, kong ngana ruci rei ta pe kopi ngana masih ambe karena, wih, terlalu banyak, boy. Jadi masih ada satu video torang mo react, dia da viral, satu Manado buli pa dia. Pas ta buka di FB kan, buka-buka FB, ih, capa dia tidak so banyak sekali orang dang ja buli-buli pa dia. Mar depe video yang kita da lia bukang video bagimana dang, dia ba TikTok. Mar ada video? Ada, ada. Oh, ada. For ngoni yang tahu, komen di bawah kalau depe masalah apa supaya torang tahu to. Komen no kalau torang boleh mo gali atau apa, ya to. Tahu, ada depe video nanti tong sebut ni pengan. Apa sih? Nah, sih wajar sih TikTok, TikTok biasa kan. Mungkin orang ini ada muka. Makanya kan Kalau bilang bisa aja lah. Oke. Nah, itu depe video, mantar le torang mo bilang ini, bilang itu, kage kote dia ada masalah apa ke, kang. Kita memang, guys, kadang buka FB, pas kita buka FB, kita lia no dia. Kong kalau nda salah, se tong baca depe komentar. Di video itu dang yang tadi ta se tayang. Jadi kalau ngoni yang tahu nih kasus ini, komen di bawah. Cuma itu. Nda apa-apa we ta dorang pe cowok nda terkenal, yang penting nda terkenal deng bahina. Betul sih. Dia bahina dalam hal apa ini? Ngana pe cowoknya nda terkenal atau? Nah, mungkin begitu. Apa dia bilang dang? Bisa sekali kemarin ada dia, ada betul, ada. Regina Mantik. Bisa sekali komang. Torang kwa bukan bisa, mungkin torang hidup di dunia yang menghakimi, yo. Kita bela pa dia tuh. Nyanda, maksudnya torang nyanda ada yang gaga tuh. Oh, kita nyanda tertawakan patut tadi. Rasa-rasa ta mo pi pa ngana pe rumah, Luis, kong ta mo pi amplas ngana pe muka, oh tolong. Kasar sih. Kasiang gitu dia. Bayangkan kan pi pa depe rumah. Aku dapat dia langsung gosok. Cuci muka dulu, bro, batus tu salah dapa lia. Kita nda membela siapapun, tapi ya, no, torang dang di tenga dang. Karena torang nintau, yang da bunyi depe video, ngoni komen di bawah, kalau dia ini da bikin apa, so. Untung belum puasa, min. Begini masih pagi so batal. Oh, Tuhan. So terlalu rusak lagi sing depe muka. So batal. Tuh, nda bahina, eh. Mar depe bibir sama deng panta ayam, sto kang. Ya, itu sih penilaian Anda. Torang nanda bisa pungkiri. Kasiang gitu ngana sih. Ya, dorang yang nilai, bro. Ada ya, termasuk semua ini, dorang yang nilai. Oh Tuhan, kiapa dia bisa sekali, eh? Amit ayo untuk nda sementara hamil. Oh Tuhan. Astaga. Kasar sih ini. Untung nda sementara. Maksudnya mau tak ike ya. Pabab dang. Nda cocok deng lagu ngana pe muka. Kiot. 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 Piwai kremus bagini, still orang pikirnya. Jadi tong pe konten, tong sudah terlalu bercerita karena sebanyak. Dadah.